Be ydych chi'n gael pan ydych chi'n croesi Zelda, Shadow of the Colossus a Dark Souls? Come on, ydych chi'n gwybod hwn, mae'r cliw yn heitl y fideo yma. Yn Titan Souls allan rwan ar y PC, PS4 a'r Vita, fyddwch chi'n rheoli dyn bach dienw sy'n crwydro rownd tirodd rhyfedda am ryw reswm yn brwydro bosses un ar ôl y llall, achos... Dwi'm yn gwybod, oce, di'r stori ddim yn gry, i fod yn fwy penodol, dos na mynd. Ond dwi'm yn malio, achos sbiwch arno fo mynd. Mae'n perthyn i'r don o gemau modern fel Shovel Knight, Super Meat Boy a Hotline Miami sydd wedi ei hysbrydoli gan gemau retro, ac fel y stwff nath ei hysbrydoli nhw, mae'r gemau yma hefyd yn wirion o anodd. Yn Titan Souls 1 arf sydd ganddoch chi, un saeth bach unig. A fedrwch chi dynnu o'n ôl drwy bwer eich meddwl, oce, 2 arf. A fedrwch chi redeg, 3 arf. Arwlio. 4. Ond dyna ni, dwi'n gaddo, does na ddim ffordd o ddatblygu'ch cymeriad na chael eitemau newydd wrth i'r gêm barhau. Mae jyst yn fater o berffeithio'ch sgiliau, sy'n syniad reit ffres, deu gwir, ond braidd yn siomedig ar yr un pryd. Achos tu allan i'r bosses, mae'r byd, yn brydferth iawn, ac yn mynd â chi nôl yn syth i ddyddiau gemau fel A Link to the Past, jyst braidd yn wag. Ond i bai am 1 neu 2 o bossa hawdd, does na ddim lot i wneud ond rhedeg. A rowlio. Fysa hwnna'n fwy o broblem tasa'r gêm yn lot hirach, ond rhyw 2 awr a hanner a 233 o farwolaethau nath i gymryd i fi orffan Titan Souls, sy'n berffaith deu gwir, achos dim rhyw blockbuster mawr AAA ydy hwn, da chi'n dall wedi wneud gan dîm enfawr, cwmni o'r enw Acid Nerve sydd ti'n ôl i hwn. Nifer y staff yn Acid Nerve? 3. Darogia. Ac felly mae hwn yn fath gwahanol o gêm. Ar ôl gorffan, ydych chi'n cael dewis o chwarae eto ar lefel caletach, neu chwarae fersiwn o'r gêm lle fydwch chi ddim rhedeg na rowlio, neu fersiwn lle mae ganddoch chi ddim ond 1 bywyd, pwy ar y ddaear fysa chwarae hwnna ydyn nhw'n trio roi hartan i ni. Achos mae Titan Souls wedi wneud ar gyfer speedruns, trio orffan yn yr amser cyflyma posib, ac ar gyfer recordio'ch hun yn gwneud sialens nuts dylsa neb dynol fod yn gallu gwneud. Ac am y rheswm yna, dwi ddim yn teimlo fel mod i wir wedi orffan nhw. Dwi'n siŵr bod yna 10 o fideos yn barod ar YouTube, bobl yn gwneud pethau gwirthiol yn y gêm, ac mae yna ran o hwnna eisiau dod yn ddigon da i ymuno efo nhw, achos mae'n hwyl. Ond ydy o'n ddigon hwyl i droi'r gêm i mewn i obsesiwn? Wel, na, ddim cweit. Mae'n gallu bod yn rhwystredig ar y degau. Ar ei ora, pan ydych chi'n curo boss ar ôl mynd ati am oesoedd, mae yna gymaint o wefr. Mae bron yn teimlo fel fersiwn bach a mwy cute o Dark Souls neu Bloodborne, ond mae yna adegau eraill lle ydych chi yna'n trio dysgu holl symudiadau'r boss yn dod i ddeall i wendida a ydych chi yn ei guro, ond mae'n dipyn o ffliwc, achos nid yn unig ydych chi'n marw ar ôl cael eich saethu unwaith, ond mae'r bosses hefyd. Mae curo bosses pan ydych chi'n trio yn gret, ond pan ydych chi ddim yn trio? Wel, mae hwnna'n debyg o siro'r profiad, mymryn bach. Ond os oes ganddoch chi ymynedd a 2 awr a hanner i sbario, ac ym ond ydych chi'n gwachod hwn ma ganddoch chi, fedrwch chi wneud yn lot gwaith na Titan Souls, gêm arall sy'n gadarnhau bod gan gemau annibynnol, ddyfodol, disglair iawn, ac sy'n gwneud i'n chwilfrydig dros ben am ddyfodol Acid Nerve a be allan nhw'n wneud efo mwy na 3 o bobl ar y tîm. Mae'n cael sêl o fendith fideo 8, a dwi'n siŵr y byddwn nhw'n falch iawn efo hwnna. Neisio, pawb yn hapus, ond y gwir ydy dwi ddim wedi dod at y rhan pwysica o'r adolygiad eto. Barod? Mae yna ddarn yn Titan Souls, lle mae'n rhaid i chi saethu Yeti yn y pen ôl. Weithiau dyna gyd ych chi angen.